Ó duniyar musolman ól, ó Arkanor musolman, Bangladecor musolman ól, sára duniyar mazé zeçé zeçé musolman óle añárar bidiyó saito laiggó, onor dilor mazé zodi Allar nobir muhábbot zodi beci táke de óile, honó manúic zodi nobir ore gustaki gore de óile, nobir zodi cánor biyadobi hotá hoó de óile, nobir cánor biyadobi amol gore de óile, nobir cánor biyadobi zodi honó toluwar dóijje de óile, nobir cánor biyadobi zodi honikka zoban salat de óile, cúdu maramari no, córiyotor mazé hoó de íbar loiyóre kotol goron nan wajib ói giyói. Ki ói giyói de? Zibá nobiré gustaki goríbo, nobir dórmo loiyóre thana késa goríbo, nobir dórmor kitab loiyóre dhoilla bodhoilla tin rastat boi, foñtot boi, moloi ól ín hoçé faiyé de, Amir sáb ól ín hoçé faiyé de, ó Amir sáb ódde moloi ól, Amir sábe moloittú cíkké, moloi hattú cíkké, Allar nobittú cíkké. Ei dui zatiyo manúicor amol loi zodi kutukti gorédde óile, óde manúic íba cóyong Allar nobir loiyóre kutukti gorér, óde ítar gordan diyan gorí felon nan wajib ói giyói. Zodiyo añára Islamik kanun, Islamik decót no óinor harone gordan loite ekká gorí dhor lage dir kiyá? Añí loi de ekkán ne, ítara 18 zon bakini añí aiyóre loibo de, añára 18 zonor 18 holla. Ei hísabe añára dhor no loi de. Kintu córiyotor masala, Islamik decót de óile, Islamik kantri ot de óile, nobir birodita, ulamaye keram ókkolor birodita honikka gorédde óile, ítar loiyóre mukabala goron nan, mukatala goron nan foroz en hoó de kitab ot. Kiyá? Íte cóyong sorasori hár loi mukabala gorédde, Allar nobir loi gustaki gorédde. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, onor danda hottún, banda hottún, muúntun, fisonottún honokiyé zodi Kuran hadisor muhalofoti hotá zobanottún bair gorédde óile, ó duniyar manúic ól, manúic íbare sár no diyó, cúzuk no diyó. Age buzái saibá, no buzedde óile sok bandiyóre bismillah hon sára cec gorí di félaiba. Faille, no faille no. Beci maramari bebosta aiyé betaille, ei faille. No faille no, ehón añára no fariyóre farai de tolla muckilot fori giyé de. Buzó né, ar Allah? No fari farai de sai de, etolla dheng duniyan sijje de kibare dóriyóre. Buzó né, ar Allah? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, iín córiyotor masala iín óile jari gorí faille, Islamik kanun tákile, musolmanor hókumot táke de óile, musolmanor decót de óile, Afganistanor mazé zendilla, Pakistanot zendilla, Malaysiat Islamik kanun jari asé. Goto kisudin age dekílam, Malaysiar mazé, Malaysiar zominor mazé ki kanun salu goijjé hoitó faro né. Hono manúic zodi ek juma zodi no fore de óile 10 bosór, 2 bosór ziyolot táka foribo. Hoçé táka foribo? Obab, ei jumar mazé zaga di no fare mosjidor mazé. Kanun zette salu goijjé, ar zaga di no fare. Bangladecor mazé yaiyo mobailor mazé gem kélar de ítarare dóribolla uggwá sorkaror fokkóttu ain salu óiye. Íba dhahár ikká soler. Zará mobailor mazé gem faiyé, ze honó dóille gem faiyé, ítar ek moto 10 bosór ziyol, ho bosór ziyol? 10 bosór ziyol, direct 10 bosór ziyol. Alhamdulillah. Kanun zará salu goijjé, thíki táki bóle Allah taala toufik nosib formok, amin hon. E kemfor manúic age ikká dóra no foribo. Cúdu kemfor mazé zodi senabahini, armi beggín ere dhúkai dile, ebbe tuañ gorí zaibo sorkar ek moto. Allah pak Robbul Alaminor bohú boro meherbani. Allah añárare Robiul Awwal mac hoiyóre nam dóribar ze ekkán cúzuk diyé, Kacmirittún aziya e bidiyó foóñsaiye de zibá manúic zibá Kacmirir ahwal boyan goré, íba lamba gura 12 minit foijjonto bidiyó foóñsaiye de, huzur, tomacá soón ediyara. Keén? Robiul Awwal macor 12 tarik aiyén foijjonto no beçiyainde bála gorí gúm zar, no morotfuainde bála gorí gúm zar. Mani nobir bálobacá, nobir prem, nobir muhábbot emon báfe zahér goré maçe moidanot, fuzzíyain foijjonto sázai mazai loi, añára zendilla Id falon gorí, ítara yó Robiul Awwal macor 1 tarík óite loi 12 tarík foijjonto ki falon goré de ze? Id falon goré. Iínoré tará Ide Miladun Nobi hoó. Koumi óle hoó de, Id mani kurbanor Id ar ruzar Id, hoón duiyán. Musolmanolla Id mani añára zani de yían. Rosulor zomanat óite loiyóre Rosule ze torika añárare Idor sistem dahái di giyé, Yuhudi, Nasrani, Kiristan ókkole tará yó kissú Idor din manaitó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame musolman ókkololla hoón thík goijjé, duiyán thík din ki goijjé ze? Thík goijjé. Id, kurbanor Id ar ruzar Id, Idul Azha, Idul Fitor. E duiyán Id baade ar uin Id ói no fare. Id uin Id óile maincóttu notun hoor kinte kinte foicá beggín céc ói zaibo. Tóile Kacmirir kissú musolman ziín asé eriya, íin óilde kissú hora, bicí hora, Sunni marha. Deilán de garir uore maik bazar, gura, bura, maiyafuain, morotfuain, beggún lain dóri dóri kitab loi loiyóre, ful thunga loi loiyóre, moidanot zargói de ceer gai gai, beggún maiyafuain edde morotfuain lain dóri dóri. Tóile zeén goríbo gorók, beforda óile óilok, forda óile ók, bedati torika óile ók, adati torika óile ók, ítara Allar nobir muhábbot, tarár torika loiyóre tará dahár né náki no dahá ze? Ó bái, dahár né náki no dahá ze? No fúniba né, Eide Miladun Nobi joshne zulus onora fúniben to. Tarár torika loiyóre tará Allar nobir muhábbot bálobaca ki zar ze? Dahái zar. Ar añára Wahabi zaráre, añáráre Wahabi hoó. Iínottún ei joshne milad, joshne miladun nobi, Eide Miladun Nobi, joshne zulus. Iín nái, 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 en hoite, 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 añárar dil endilla sokto ói zargói de, añárattún Allar nobir foti uggúa durud córif uddúa mukóttu no aiyé, Allahu Akbar. Uggúa mukóttu ki uddúa no aiyé? Etolla Sunni ókkole hoó. Hoó de, añára joshne zulus goille fulus ói zagói, Eide Miladun Nobi óile ki hoó de arekkán ói zagói. Toi tuáñra ebbere Robiul Awal macor cúru óite céc foijjonto céc goró de, uggúa zobanottú sallallahu alaihi wasallam uddúa bair no goró, tuáñrar dil fattór ói zargói né. Ítara añáráre en hoó. Asóle añárar dil fattór ói zargói de. Añára nái, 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 noi, noi hoite, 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 taráre thec maitté maitté, añárar dil endilla ói zargói de, Robiul Awal mac zargói de, hozur maincé Robiul Awal mac náki hon mac, Arobir mazé hon mac, yían uddúa no zane de, fara fara manúic asé náki nái ze? Robiul Awal mac né, Januari mac né, Februari mac né, Agost mac né, Októbor né, Nobembor, iín forók gorí no fari de bout manúic asé náki nái ze? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dil sokto ola no boni, diloré norom banai, nobir muhábbot bálobaca dilot dhúkai, ek ekzon ek ek torika loi nobir muhábbot prokac goríbo, zahér goríbo. Allaye manúic ínoré nobir fúañre hácor goríbo, alhamdulillah. Etolla mac yían ailé hom az hom 12 din, tarár moto 12 din falon gorí no faille ítara añáráre Wahabi hoó. Ki hoó ze? Wahabi hoó. Añárar ulamaye keram ókkole Wahabir tarif goré de, aile Wahabi kamiyab hai, yahan bhi kamiyab hai. Wahabi mane ki ze? Wahabi kamiyab, yahan bhi kamiyab. Wahabi mane eçé, Wahabi kamiyab mane kiyamotor maçor dine kamiyab, yahan bhi duniya mein bhi kya hai? Kamiyab hai. Mere muhtaram dustó buzurgó, añára namdari Sunni no, hamdari Sunni. Ki Sunni ze? Hamdari Sunni. Duniyar mazé maiyafuaye morotfuare, morotfuaye maiyafuare muhábbot goré náki no goré ze? Uggúa muhábbotor torika asé, muhábbot goré ezzone arezzonore. Accá, ezzone zodi arezzonor foti muhábbot kayem ódde óile, foóila sátor mazé muhábbotor harone hon jiníccán bicí dilor mazé tomonna foida ó, hone hoit fare sai ekটু? Uggúa maincé ar uggúa maincóre ki bacé? Bálobaca, muhábbot goré. Muhábbot goré dé óile foóila sátor mazé hon jiníccán tomonna? Huzur, ibá no diyó. Ibá asé né sona? Ibá 2 nombor falla, bac de. Santo. Mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar honó maincé honó maincóre loi zodi muhábbot kayem goré dé óile, muhábbot ezzonor uore arezzonottú zodi muhábbot foredde óile, maattú bafollái, bafottú maallái, fuaindóttu fuaindóllai, báiyaindóttu báiyaindóllai, zodi muhábbot kayem ódde óile, foóila sátor mazé dilor mazé hon jiníccánor tomonna aiyé. Tohón onora hoiban de, zanok ma no zanok cíki loiyon. Uggúa maincé ar uggúa maincór foti acek óile, muhábub óile, muhábbot foille, foóila sátor mazé íbare saáibolla bóli tomonna goré. Ó bái, ki goille tomonna goré? Saáibolla. Bormar mazé, MP ofisor mazé, ki hoó de, Onzomon Zokir hoó de íbare saáibolla maincé muhábbot dilor mazé tomonna no goré. Ki hoó de, Kokrome hoóñtte aibó de, hondin aibó de, íbare saáibolla bóli ere maincé zoli bái felar maincé. Buijjó né ze? Uggúa Moulana sáb, Pakistanottú Tarek Masud sáb, Mufti Tarek Masud sáb damot borkatumul ali accíl de. Rastar mazé maincé zaga di no fare huzur saáibolla. E sámne 2-3 mac baade Hozrotul Allama Mufti Taki Usmani sáheb damot borkatuhumul aliya Bangladecór zominot aiyér, Pakistanor sobsaite boro alem, cúdu Pakistanor no, fura ol duniyar sobsaite boro alem. Íbare saite zaibolla maincé ki goré Allah zane. Kintu íba Koksbazar sófor de no ólo. Sitang, Fotiya dara yar forikká. Ikká ar cómoi no de. 5-6 din, 7 din foijjonto sóforor giya dekílam de, ikká tu ikká zaiboi. Toi duniyair mazé honó maincóre zodi, honó maincé zodi muhábbot gorédde óile, bálobaicédde óile, há, Bangladecór prodán ufodectha Doktor Muhammod Yunus sáheb Rohingya kemfor mazé accíl de, maincé íbar cehára saibólla dole dole giyé né náki no zade? Otoco íbar házir nemine mobailot no dekér? Deké ze. Tarforeyó íbare saibólla manúic ókkole uran di di ezzonor uore ezzone tíyai tíyai honot meçir tole foijjón, uñíte foijjón yían no sár. Manúice Doktor Yunus sáhebor cehára saibólla manúic giyé né náki no zade? Tóile buzá zadde, honó maincóttu honó maincór foti muhábbot foida ódde óile, tóile maincé foóila sátor mazé íbare saibólla ki goré ze? Arzú goré. Yá yó mere muhtaram dustó buzurgó, fura duniyair mazé zedún musolman ókkol asé, somosto musolman ókkolottún Allaye banaiyé de mokhlukat ókkolor bútore sobsaite beci halla muhábbot hon do? Hon asé? Allar nobi loi náki no ze? Hodún galottú bair no gorédde. Endilla añí to hoiyí de mobailor mazé, "Ó boin, añáttu duniyair mazé tui bade ar honó cúndoijja nai," en hoiyí de, ine no hoódde. Mane duniyair mazé fem goríbar cómot hodún cirik goré maincé, er age añára boyan goittám. Fem gorá háram de kiyólla? Fem mani abar maa de bafor dormiyanor mazé muhábbot, prem asé. Fua de maar dormiyanor mazé muhábbot, prem, bálobaca asé. Íba óilde hálali bálobaca. Añára zibá biya cádi goríbar age uggúa mari, íba óilde nazayez torika bálobaca. Háton óilde mobailot zibá hoó, íba nazayez torika loi bálobaca. Toi ei prem goríbar cómot manúic ókkole zobanottú bair gorí de, "Ó boin, añí duniyair mazé tottún aró cúndoijja añár kolbor mazé ar honó kiyó nai." En hoó né náki no hoó ze? Nauzubillah, hoón ekbar. Duniyair mazé beggúnottún aró cúndoijja íba keéngorí óibo? Allar nobi sóhi hádisor mazé bornona dedde, "لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به." Ó duniyair musolmanor maiyafua morotfua, one honódin kamel mumin banda, kamel musolman boni no faro, boni no fariba. Ó fordanocin maa boináin ól, onottún 18 thikol, 20 thikol córno zoma tákileyó, dhoóñr maincór bou óileyó, dhoóñr maincór zerfa óileyó, dhoóñr maincór nati óileyó, dhoóñr maincór bái boináin óileyó, onor zamai Amerika, London, Japan, Yurupot tákileyó, onor bafe yaba bebca goilleyó, onor báiye yaba bebca goilleyó, onottún zedún cómfot tákibo tákok na keno, one zendilla cúndori maiyafua, cúndori morotfua hók na keno, onottún, onor kolbor bútore, onor mal cómfotottún aró, onor maattún aró, onor bafottún aró, onor cámittún aró, onor fuzzíaindottún aró, onor dón cómfot zuún asé, asman edde zominor mazkáne one lot fonde zedún jinis ól asé, iín beggúnottún aró Allar nobir muhábbot zodi onor kolbor bútore no táke de óile, من أزواجه وأولاده. Onor fuzzíain, onor maa baf, onor cámi, zamai bouttún aró, iínor muhábbotottún aró, Allar nobir muhábbot zodi onor kolbor mazé bicí no táke de óile, ó maiyafua morotfua, one ehóno foijjonto kamel mumin bonda bondi boni no faro. Tóile hádis zará buzít faridde, duniyair moddé sobsaite muhábbot Allah baade, Allaye banaiyé de mokhlukat ólor bútore añárattún bicí halla muhábbot ói za. Accá, one zeéñtte bazarot zon, bazarottún abicór mazé mas kinto laiggón, torhari kinto laiggón, beggún kinto laiggón. Kintu onottún miswak nai de uggúa kinó kinon, miswak no kinon. Mere muhtaram dustó buzurgó, onottún miswak goríbolla miswak nai. Miswakor thiañ yó zodi táke de óile, bazaror thiañ yó táke de óile, onottún miswak nai de yíano zodi monot táke de óile, bazarot zaiyóre mas kinnó, torhari kinnó, tel fiyas kinnó, moris mosola kinnó, onor fuzzíaindor muhábbotor thane beggún kinnó. Iín zodi no táke de óile onor bou fua uwaiccá tákibo, uwaiccá tiraiccá zibon háçaibo. Onor dilor mazé beggúnor muhábbot asé, miswak zodi thár tákanor foreyó zodi miswak no kino de óile, onor dilor mazé Allar nobir muhábbot nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, duniyar mazé honokiyóre zodi muhábbot goré de óile, maiyafuar de morotfuar dormiyanor mazé muhábbot kayem óiye de óile, mobailor mazé sailé azzun fura, fuazzíyan bidec asé de, fuazzíyaindóttun maallá fet furedde, bafollá fet furedde óile, mobailor mazé sailé azzu furaitó no, mazé mazé sókor faní felai felai fuazzíyainde hañde, "Ó ma, tui añáre no hái no loiyóre boro goijjós, tottún añí juda ói giyói foicá hamaibolla. Ó ma, tui añáre bidecor mazé hóros diyódde, biyar bebosta goijjódde etollá. Maare felai agigói, bafore felai agigói. Morotfuattún maallá fet furer, zerfuattún maallá fet furer," mere muhtaram dustó buzurgó. En hoi hoiyóre mazé mazé fuazzíyainde kinare boi boi maar cehera mobailor mazé dekíleyó no, taza cehera hoóñtte deikkúm hoiyóre, dilor mazé tomonna aiyóre sókor faní zorer náki no zore? Ó fordanocin maa boináin ól, ma hoóde ibáre mobailor mazé Malaysiattún, Japanottún, Australiattún, Londonottún, Turkittún, Pakistanottún, Amerikattún mobailor mazé saáro. Tarforeyó ma dile buz no óiyer, maye hoódde, "Ó fut, tui Amerika zibon háçor, añár holiza sái sái ói zargói, siri zargói. Añáttu mone hoódde, ó fut, ó zerfua, hoóñtte Bangladecor zominot aníyore, firai aníyore, fuazzíyaindor sina loiyóre, babar sina loiyóre hoóñtte bazai diyum de ekkán tomonna táke né náki no táke?" Kiyá? Fuaye bafore beci muhábbot goré de etollá, maye bafore muhábbot goré de etollá, fuainde bafore muhábbot goré, bafe fuaindore muhábbot goré. Ze zare muhábbot goré, tar foti emon muhábbot foida ó, tar cehera zotodin no sa, totodin monor mazé ocánti zaher ói táke. Tar cehera soónor fore tar monor acá, dilor acá fura né náki no fura? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hadisor modde asé, tinnán jinisore toratorittún toratori céc gorí diba, deri no goríba. Ere bútore ekkán óilde, maiyafua zodi biyar boyos óiye de óile, toratori maiyafuare biya di felaibolla cesta goríba. Kiyá? Maiyafua biyar laikká ónor fore, maiyafuattú uggúa morotfuare fosóndo lage, morotfuattún uggúa maiyafuare fosóndo lage. Maiyafuattún fosóndo lage de morotfua íba zodi koalor mazé nosib no de óile, maiyafua íba eddin na eddin hoito fáñci rosi golar mazé dhulaibo. Ar no hoi maiyafua íba somazor mazé zenar rasta kúlibo né náki no kúlibo? Etolla hoódde, fordanocin maa boináin ól, zarattún fuazzíyain boro óiye, juan óiye, biya dibar thaim zodi óiye de óile, sorkaror obosta buzí, hálot buzí, morotfuar boro hálot buzí, morotfuar obosta buzí, toratorittú toratori juan maiyafuaindore biya de felo. Kiyá? Íbattún en uggúa manúicor cehera barbar zehenor mazé base, en uggúa manúicor muhábbot kolbor mazé barbar dakka de, ze muhábbotor manúicor cehera saibolla azzu lagi giyói. Mobailot saile ham nor, face to face, cehera cehera saibolla buliyóre dilor mazé ekkán boro tomonna ói giyói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onor kolbor bútore maar muhábbotor tinaró, babar muhábbotor tinaró, dada dadi, nana nani, fuazzíyaindor zamai bou, bou zamair muhábbotor tinaró, añí edde onor kolbot zodi nobir muhábbot zodi beci óiye de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir cehera keéne saiba, yián kolbor mazé tomonna foida goró. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi zehetu duniyar mazé nai, Allar nobi koborstanor mazé soli giyé, kintu koboror bútore ziyata asé. Nobi zehetu nai, nobi no táke de óile onottún Allar hañsé dua gora foribo. مدور ہو مجبور ہو اے سید عالم، مدور ہو مجبور ہو اے سید عالم، دیدار دکھاتے نہیں آواز سنا دو۔ Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir muhábbot kolbor bútore tákodde óile onottún zoban dara Allar hañsé hoón foribó, tomonna, muhábbot zahér gora foribó. Allah, ai Allah, nobire to dekíbar cúzuk no óiyo, ze nobir ore andaikka la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ai Allah, onore no dekí, onore mukosto iman ainní. Nobire no dekí, nobire mukosto iman ainní Allah. Ai Allah, cópno zugot óileyo nobir didar ekká añáre hásil goríbolla cúzuk gorí do. Hoóñtte kiyamot kayem óibo, hoóñtte jonnotor bútore deká óibo. Ai Allah, añár mone no mane de, ze nobir ore andaikka, nobir ore iman ainnílam Allah. Ze nobi jahiliyotor zomanar jahalotore dur goríyore hedayotor rasta bair goijjé, e nobi íbar cehera hondilla cúndor óibo hoi no fare. En hoi hoiyóre Allar auliya keram ókkole Allar hañsé hañdito, "Ai Allah, one añárar ekká nobir cehera ziyata saibar cúzuk no óileyo, añárar ekká cópno zugor mazé ekká nobir ceheragan ekká mulakat gorai do na, subhanallah." Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, auliya keram ókkole Allar hañsé beci beci dua ókkol gorí, durud corif fori foriyóre gúm zaito, fordanocin maa boináin ól. Nobir muhábbot zodi kolbor bútore beci zomai de óile, nobire saibolla arzu lage de óile, uggúa durud corif beci beci foriba. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسد محمد في الأجساد وعلى قبر محمد في القبور. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسد محمد في الأجساد وعلى قبر محمد في القبور. Akabirin hozorot ókkole formar, honókiyottú nobir muhábbot zodi dilor mazé beci táke de óile, e durud corif zodi beci beci fore de óile, Allah ek din na ek din manúic íbare cópno zugor mazé nobir cehera dahái dibo, alhamdulillah. Ó bála kismot maiyafua morotfua, somazor mazé bohú nekkar maiyafuain, bohú nekkar morotfuain Allar nobire saibolla arzu goitte goitte Allaye cópno zugor mazé dehá diye né náki no de? Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobire zodi honókiye cópnor mazé deikkó de óile íba bastob Allar nobi. Allar nobir bed dóriyóre, ban dóriyóre bóle, cóitane honódin cópnor mazé manúicor samne ai no fare. Allar nobir en ekkán takot, en ekkán pawar. Allar nobir nokcá dóriyóre, cóitane nobir nokcá diyóre honó manúicor samne zai no fare, alhamdulillah. Tóile zarar samne nobi hoiyóre cópnor mazé deikkó, bastobe nobire cópnot deikkó. Añárar buzurgiyane keram ókkole, tojrobakar ókkole formar, Allar nobir hádisor rucnire samne dile, ze nobi Muhammadore zodi honókiye ekbar cópnot deikké, Allah taala manúic íbare jahannamor oinot no zolaibo, alhamdulillah. Tóile Allar nobire saibolla tomonna goille ki asé ze? Faida asé. Allar nobire cóyong cókke dekíbar cúzuk no tákileyo, aññí edde one cópno zugot dekíbolla zodi tomonna gorí de óile, e durud corif ziba fat goijjí, durud corif iba one foron de óile, Allah taala onor híne hayator mazé Allaye onore ekbar óileyo ekbar cópno zugor mazé dehánnan sombabona beci. Ó bála kismot maiyafua morotfua, ziba Allar nobir cópnor mazé ekbar deikkó, tuáñr kualor mazé ful fuçai felaiyó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allaré hoó foribó, "Ai Allah, Allar nobi zeno koborostanot zaiyóre, koborostan mazé Allar nobi borabor zeno sáhaba feresta ókkole foóñsai de." Ó duniyar musolman ól, Allar nobire hoó foribó, "Ó nobi Muhammad, aññí beci dure, onor loire aññí beci dure ói giyói. Hoçé Saudi Arob, hoçé Bangladec, hoçé Bormar zomin, hoçé Arakan. Allar nobir dec bohút dure, bimanot sorile 6 gonthá, 7 gonthá foijjonto bimanot sora fore. En en dec ókkol asé, Allar nobir kobor ziyarot goráibolla 15-20 gonthá foijjonto bimanot sora fore. Ó Allah, añí to dure fori giyói Allah, nobir muhábbot kolbor bútore Allah. Ar hotodin foijjonto sallallah, sallallah, sallallah hoi zibon háraiyum. Ai Allah, one añárar nosibor mazé Allar nobir no dekíleyo, Allar nobir rouzai mubarok funa, Allar nobir rouzai mubarok borabor zaiyóre tiyar, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Allar nobir rouzai mubarokor koborstanor samne zai zeno Allar nobire salam zanai fari. Ai Allah, sara duniyar musolmanore ekbar óileyo Mokka Modina ziyarot nosib gorí diyo. Allar hañsé hoi ki gora foribo ze? Dua gora foribo. Kiyá? Ibá óilde musolman dormor sobsaite cúndorjo manúic. Musolman dormor mazé sobsaite cúndor Allar nobi Muhammod. Allar nobir Muhammodor tin aró pitibir zominor mazé cúndorjo ar kiyó nai. Tóile ibá zodi beci cúndor ódde óile, añí edde onottún añárar fuaindottún aró beci mahbub cúndorjo banai luwa foredde óile, tóile beggúnottún aró cúndori, cúndor, cúndori maiyafua duniyair mazé ibáre saibolla añí 15 thikol, 14 thikol córno kissú no sair, fáñt fáñt di félaidde, mela no sair, ki hoó de, mogoré hábar, kaferoré hábar, mucrikoré hábar, munafekoré hábar, ducmonoré hábar, beggúnoré hábaiyóre naloi zargói de, ó mahbubar ceheragan kibáfe toratori sai faijjum. Duniyar cúndori maiyafua, duniyar cúndor manúicor cehera saibolla nizor compot zodi beggún biyai gorí di félaidde óile, hóros gorí félaidde óile, Allar nobir cehera zodiyo ziyata dekíbolla cúzuk no óileyo, koborstanor bútottún no dekíleyo Allar nobi to añárare dekér. Allar nobi zeno añárar hóbor zane fán, Allar nobir durud córif fori din zeno Allar nobi fune fán. Allar hañsé dua gora foribo, Allah, dilor mazé ar hono tomonna nai, zibone ekbar óileyo nobir rouzai mubarokor samne foóñsibar cúzuk do. En hoi Allar nobir decor mazé zaibolla, cehera no dekíle, koborottú dekíle dekí fán lagibo de tolla, beggúnottú dilor mazé sara duniyar muhábbot ola jinisor tin aró muhábbot beci ówa foribo náki no foribo de? Kintu Robiul Awal mac céc ói zargói, bedati óle jocne zulus goilleyó, Ide Miladun Nobi goilleyó, añára zabanottún ekbar durud córif foribolla de ki nai ze, toiyar nai. Tóile keéngorí añárar dilor mazé muhábbot asé, ekká sinta gorí só. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dinor mazé hompokké uggúa maincóttun, ebba homot uggúa maincóttun 10 bar durud córif fat gora foribo de hobar. Eçe ebba asan só yar na, fañs ottó nomaz foille eçe hobar óigiyoi? Eçe fañs bar óigiyoi. Abar eéte eéte one zodi zoban dara hoón de óile eçe fañs bar óigiyoi, nomazor baade baade ebbar ebbar hobar óigiyoi de. Ar zara nomazor fore sunnotor ehtemam asé, ítarattún ar nomazor baire ar fora foribo né hono 10 bar furaite, eçe bútore óigiyoi. Nofol foredde óile eçe arekbar arekbar bari giyoi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi sara duniyaittún aró, sara duniyar mazé zedún jinis asé, ín beggúnottún aró mahbub ola jinis ódde óile, cúndorjo jinis ódde óile, Allar nobir muhábbot sara duniyar muhábbotottún aró beci gorí zodi zoma foredde óile, Allar nobire dekíbolla añí donor kolbor mazé ekká ekká torof táka foribo né, náki beci torof táka foribo? Etolla hoó foribo, میں دور ہوں مجبور ہوں اے سید عالم، دیدار دکھاتے نہیں آواز سنا دو۔ Ai Allah, Allar nobire dekíbar cúzuk no far, dec to beci dur ói giyé Allah. Cópno zugor mazé ekbar óileyo Allar nobir awaz sán ekká hanor mazé foóñsai do. En hoi, maiyafua óilok, morotfua óilok, tomonna gorédde óile Allaye zibone ekbar óileyo bóle cópno zugor mazé dekíbar cúzuk gorí dibo, alhamdulillah. Tóile hono manúic, hono maincór foti acek ódde óile, mahbub bonda bondi boinné de óile, Bonda bondi íbattún, zibá mahbub, macuk bonda, otóba macuka, otóba mahbuba maiyafua óiye dé óile, íbaré saibólla dilor mazé ki ó ze? Tomonna ó. Yá yó, añára Allar nobiré beci muhábbot gorí dé óile, Allar nobiré saibólla dilor mazé ki táka foribó ze? Tomonna táka foribó. Farim né de ekkán amol? Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor amol óilde, Allar nobi duniyaittún entekal ói giyói, duniyar mazé aññí donore amol batlai dibolla nobi nái. Allar nobiré zodi añára beci muhábbot gorí dé óile, duniyar honó manúicoré zodi, honó maincé zodi muhábbot goré dé óile, sadaron kissú duniyar kafer ól, yuhudi ól, nasarani ól, kiristani ól, aññí donor fuain de bed dóredde, sul háça, kiristan ólor moto sul háçedde. Ze somosto manúic óle kiristan ólor moto, Ronaldor moto sul háçer, manúic íba Ronaldore muhábbot gorédde yián buzá no zar né? Ze somosto manúic óle Messir moto genji gat diyóre zibon háçar, manúic íbattún Messir muhábbot beci asé de yián buzá no zar né? Zodiyo zobane one prokac no goilleyó, onor fucake, onor matá óite loiyóre théng foijjonto, one zobane no hoileyó, onor azai johare beggúne hoódde, one folana Messire, folana Ronaldore fosondo goró, nauzubillah. Duniyar maincé ekzon arekzonore muhábbot gorédde óile, íba zendilla endilla goríyore solibólla saá né náki no saá? Ó duniyar musolman ól, zodiyo bortoman zomanar mazé ekzone arekzonore Islam dormor mazé muhábbotor nozore kayem sáde, muhábbotor nozore bondú bana diyan soli gileyó, agor zomanar añárar baddada ókkolor etihas dekkí de, ehtiyaror muhábbot háibolla muhábbot no, sárto uddár goríbolla muhábbot no, bake bondono bonibolla muhábbot no. Agor zomanar dusti gorín ekzon arekzonore Allar waste muhábbot goittó. Ehónor muhábbot iín sártor muhábbot. Hon somoi, hon surotor mazé ítare galaiyóre aññí tuáñ gorí bori faijjum, hon surotor mazé ítare bail di ítar mal doulotor mazé uggúa aññí théng golai di faijjum, aññí yó bák boni zai faijjum, hon surotor mazé ítattú ekkán jinis uddár gorí faijjum, ehónor iín óilde moksodi, moksodi muhábbot. E hottú buzá zade hoitó né? Duizone muhábbot gorér, "Wa rajulun tahabba fillah." Kiyamotor maçor din sát prokaror maincóre sáyar tole, Allar arcór sáyar tole zaga dibo, ze somoi honó ki no tákibo ze, sáya no tákibo. Eçe ek prokar hon tará ze, ze somosto manúic ekzon arekzonore Allar waste ki gore ze, muhábbot gore. Allah e duizon maincóre bóle kiyamotor maçor din Allar arcór sáyar tole zaga dibo, alhamdulillah. En hoiyóre ekzon arekzonor sáte ki gore? Muhábbot gore. Ehón ítarar iín ki Allar waste muhábbot? Náki honó ekkán hásil goríbolla muhábbot? Iín hottú buzá za hoitó né? Ítara zeénte dunúzon biya cádi gorí, ekzonottú morotfua niye, arekzonottú ki fua niye? Maiyafua niye. Ebar ekzone arekzonor zerfare ki diye? Prostab diye. Ítara morotfua hala, zerfua ki asé? Cúndor asé. Otóba zerfua hala, morotfua cúndor. Ítara dunúzone cesta gorédde, halawa cúndor gor prostab diye. Abar ítarar mazé hoódde ki, dustogiri yián ekkán alada mosola. Abar añáre cúndor zerfua tuáñra hala, hala fualla soódde óile yián keéne diyum, yián to honó dustilla honó ki nái, somporko nái. En hoiyóre Allar hókum no accíl, honó ki no óiyo? Biyadala no óiyo. Ama biyadala no óiyo de no, biyadala bondo óiyo de no, biyadala haça giyé de no. Yián to óilde 18 bosóror muhábbot ziyán asé, yián haça giyé, Allahu Akbar. Héndilla cúdu ekkán mesal no, házaro mesal onor dandak bandak sailé one dekíba. 27 bosór, 28 bosór foijjonto ekzone ekzonor ekkán honó ekkán jinis félai no há. Biya cádir mosolar mazé zaiyóre zeéñtte feñs uggúa lagai diyé, tohón biyan toi dilore muhábbot sóri giyói. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ebar onorattún buzáile akol tákile hoón to, iín ki Allar waste muhábbot náki sárto uddár goríbolla, sárto hásil goríbolla muhábbot ze? Etóle mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar maincé ekzone arekzonor fóti muhábbot zodi óiye de óile, íba zendilla gorí soler, muhábbot gorédde, íbayo endilla gorí solibólla saá né náki no saá? Bondúye zendilla thikka matát diyé, bondúye zendilla foóri matát diyé, bondúye zendilla jubba finde, muhábbot gorédde bondú íbayo íbar moto cókol ektiyar goré né náki no goré? Añár modorasar rumor mazé uggúa mazur fua cúndor gorí áñçibar cúzuk no fa, maar gorbóboti óite loiyóre, maar gorbóttun óite loiyóre át théng musára uçí no faittó, lorasora gorí no faittó. Maa bafe formadde, fua íba zeto boro ór, aste aste ekka ekka áñçibar cúzuk ór. Íte ehóno fakkái fore, engori engori áñçibar cómot fakkái fori zagói, fori matá façi zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, fura somazor mazé, modorasar mazé honókiyóre muhábbot goittó no. Añár rumot zaiyóre aññí zennor mazé neçi, yíanor mazé neçi táke. Hoóde bóle górot zai, hoóde íba añár bondú. Íte mazé mazé góttu mobáil ane, keéne keéne mobáil loi aái zagói. Áto behá, théngo behá. Íte mobáil sibi de ki diyóre? Théng di. Ki di? Théng diyóre mobáil sibi de. Ehón keéne keéne mobáil aní, théng edde át engori dóri sóbi gorí félai añáre dhákot tulé. Yían górot loi zaiyóre TikTok sári diyé de, íba óilde añár duniyaitó bondú, ahératot bondú. Íba añár duniyaitó bondú, ahératot bondú. Mere muhtaram dustó buzurgó, onoráre góthona e ziníccán buzáibolla saidde, kéyal gorí fúinno, mere muhtaram dustó buzurgó. E mazur fua íba añár kelasor mazé zaiyóre, kelas zetukkún céc no óitukkún boi táke. Kelas céc óile añáre golat dóriyóre áñce mate, aññí zendilla fori berai, maadde bafottún hañdi hañdi endilla fori zurai félaiye. Aññí zendilla jubba fori, baf hólibá bafor hañsé zai hañdi hañdi rasta faraite hoctó ó. Amburi amburi rasta faraiyóre, bafor duanot zaiyóre, barbar zai, bafottún aññí zendilla jubba fori, endilla jubba silai félaiye. Aññí zendilla senthar findi, endilla senthar silai félaiye, mere muhtaram dustó buzurgó. Aññí zendilla thufi fori, endilla thufi silai félaiye, thufi kini. Cúndor gorí fuain zará madrasar mazé onorár fuasaol madrasat foraleká goré, ítarar hañsé zaiyóre mufti sáb huzure zendilla gorí fori berai, añáre ekká endilla gorí fori berai do. En hoi fori berai jubba findi ebbe mosóidor or hadar zaiyóre tíyagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, ítar dilor mazé añár muhábbot goillé de tolla, íte aññí zeéngorí soli, aññí zeéngorí ore áñci, zeéngorí mati, zeéngorí áñçi, aññí zennín findi, aññí zennín fucák banai, ítar dilor mazé muhábbot dhúkke de tolla, íte yó añár moto nokcá aikké né náki no aikke? Duniyar mazé zará Yuhudi Kiristan ókkolore muhábbot goré, kissú maiyafuain ól kemfor mazé foijjonto, geramor mazé to asé de asé. Zará yunivarsiti, kolejor mazé zará foraleká goré, kissú kissú maiyafuain ól nok sailé Kiristan ólor moto lamba lamba nok. Nokor mazé omuslim óle zendilla nok falic laga, endilla musolmanor maiyafuainde yó nok falic laga. Otoco córiyotor mosola, nok falic zibá hoó, ibá bóle sokto, ibá ek dóronor rong, ibá moódir moto noó, ibá nok diyóre kútthar de óile, tel diyóre tuler de óile, songká songká uçí zagói né náki no zagói? Ze ziníccín uçédde yían dahá za, tulibar cómot mazé dahá za, dholibar cómot mazé songká songká uçédde dahá za. Ozu bana de, muk óite loiyóre, át óite loiyóre, théng óite loiyóre, matá óite loiyóre. E sairgán azaye ozu, ozu bana de sairgán zagar mazé zodi ziníccín boijjé de óile, zetukkún tuli no félo, totukkún foijjonto onor ozu sóhi óito no. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, decót tákite decóttun aiyónor fore onor zeto honókiye hoóiya nái, cúndoijjo sóiya asé. One maiyafua cúndoijjo daháibolla lamba lamba nok diyóre, nokor mazé nok falic lagaiyós de maiyafua, tui nok falic lagaiyóre zetodin nomás foijjós, totodin tor nomás sóhi no. Ó morotfuain ól, tui walingor duanor mazé haz goittó laiggós de, tui endilla garir duanor mazé haz goittó laiggós de, rongor duanor mazé haz goittó laiggós de morotfua. Rong besa kina goríbar cómot mazé, garir mazé rong lagaibár cómot mazé, duanor mazé rong lagaibár cómot mazé, tor átor théngor mazé, mukor mazé rong bazer né náki no bazer? Rong ibá endilla goríyore, nok diyóre tulitó sailé songká songká uçé né náki no uçé? Tel diyóre dholodde óile songká songká rong uçédde yían dahá zar né náki no zar? Rong zendilla thaithóre plastikor moto sokto ói táke, Endilla nakfalicor moto zendilla rong maincór gaat baze. Ó duanor mazé sóñri goródde morotfuain ól, malik ól, kormosari ól, onorar hátor mazé ze zagar mazé ozur faní fora fore, zaga iínor mazé zodi endilla rong boijjé dé óile, ze rong dahá za, dóra za, e rong yián zetókkun tuli no felos, totókkun foijjonto tor nomaz sóhi no óibo. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain óle, jiníccán buzáibolla sair. Yohudi Kiristan ólore fosóndo gorédde, muhábbot gorédde yíanolla. Tará zendilla gorí nakfalic de, rong laga, endilla gorí nakfalic der né náki no der? Tará zendilla sulore lamba gorí ronge rongin goré, añárar maa boinain óle telibicónottún sai, Yutubottún sai, Fesbukottún sai, endilla cúndoijja ektiyar gorér né náki no gorér? Ó fordanocin maa boinain ól, bohú góror mazé maiyafuainde maa bafe hoór silai de de kini di diba fosóndo no lage. Zamaiye kini aní diyé de bazaror sera cúndor hoór. E maiyafua boubottún góror mazé anonor fore rong íbar fosóndo no lager. Kintu maiyafua mobailor mazé saite saite, mobailor mazé dekíte dekíte ze rong bicí cúndor lager, ze ronge nayikare bicí cúndor lager, nayikire bicí cúndor lager, ektarore ze ronge bicí cúndor lager, ektisore ze ronge bicí cúndor lager. Maiyafua morotfuare, Kiristan maiyafua morotfua, kafer maiyafua morotfua, Hindu maiyafua morotfua, filim gorédde, dizain dizain cúndor cúndor hoór findedde, cúndor lagedde. Aññí donor bibi aindóttun hoór íba fosóndo gorí, zamair hotá no maniyóre, marketot zaiyóre otóba maincóre thiañ diyóre, Kiristan ókkolóttun gaat diyé de cúndor lagedde, hoór íba góror mazé aníyore silaiyóre gaat der né náki no der? Ó musolmanor maiyafua morotfua, zattú zare fosóndo lage íbar córilor mazé, íbar gaar mazé zendilla hoór, íbar gaar mazé zendilla lebas, íba endilla lebasdari bone né náki no bone? Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir zodi añárattún bicí fosóndo lagedde óile, zoban dara hoilé no óibo, amolor dara aññí donottún prokac gorí, zahér goríyore za dolil deya foribó. Allar nobire cúdu zoban dara muhábbot gorídde no, Allar nobire añára amolor dara yó muhábbot gorí, alhamdulillah. Allar nobi ze fucák foijjé, ó maa boinain ól, Khadijatul Kubra, Fatema rodiyallahu taala anha, ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, nobir bibi óle ze torika loiyóre hoór finde, sahaba keram ókkolor maiyafuainde ze torika loiyóre hoór finde, nekkar maiyafuainde ze torika loiyóre hoór finde, aññí done zodi endilla nobi ólor hoóror moto, nobi ólor bibi ólor hoóror moto, zetodin hoór lebas matá óite loiyóre théng foijjonto fucák endilla banai no fari, ó maiyafua morotfua, tui zobandari sunni, tui lebasdari sunni no. Tui muhábbot daháile yó, eéñte sorainna muhábbot dahódde, urainna muhábbot dahódde. Onor foti Allar nobir muhábbot nái, onottún Allar nobir foti bálobaca muhábbot nái. Muhábbot tákito tui maiyafua hát baitta hoór findi findiyóre furuc fuaindóre dhuáñ dahái no faittí. Ó musolmanor morotfuain ól, tuáñttú zodi Allar nobir muhábbot bicí gorí tákito, one baitta baitta hoór findiyóre mosóidot ai nomaz fori no faittá. Ó musolmanor morotfuain ól, monor mazé agát no aníba, monor mazé fes no aníba, hoctho no aníba. Waez óle waaz hobicor mazé bout kessúr mesal ókkol onorar mukámuki óibo, onor gaat foribó, onottún kúci lagibó, cánti lagibó. Monor mazé ferecáni anódde óile one Allar nobir hákiki ummot noó. Duc sára duniyar mazé honó manúic nái. Zodi ducór hotá yián zodi añár gaar mazé foijjé dé óile, añáttu mone mone Allar dorbaror mazé mon sóço goríyoré kolbore foriskar raká foribó. Ai Allah, asóle ki bastob hotá, Allar nobi zebábe lalon falon goijjé fuzzí aindóre, bibi aindóre, Allar nobir 63 bosóror zindigi, 33 bosóror zindigi, 10 bosór Modina zindigi, iín Allar nobi hon fucák findiyóre haçáiye? Aññí edde one zodi endilla fucák iín foriyóre zodi zibon haçái faridde óile, Añí edde onor kolbor bútore muhábbot asé de yíanor dolil, alhamdulillah. Faijjum né de incállah? Fucák, Allar nobi ze fucák foijjé, e fucák fori faijjum né de incállah? Ki hoó de, Mogor foijjonto, Moge foijjonto, Mogor mojlis hísabe sommaze Allam baba zugar de náki no de ze? Buzái no fari Allah. Tóile buzá zadde Allam baba zugar diyóre mojlisor mazé zon, yián mojlisor adob. Buzái no fari Allah. Ekkán jinis buzáibolla saidde yián tíaiyóre onoráre, onoráttu hon buzá no táiba. Allam ba hoor findíyore mojlisot zon, tóile buzít faridde mojlisor ki ze? Adob. Ó bái, buzá aiccé né ze? Noóile Moge foijjonto gele Allam ba hoor findí ete, tarár kiyangor cómoi aile, fuzar cómoi aile, honó miting misil óile, eçé zon Arkanor boro boro neta ókkol ódde dahá zar aste aste, iín honó mojlisor mazé zaibar cómot Allam ba hoor findé né náki no findé ze? Ibá uggwá Mogor foijjonto torika. Moge foijjonto Allam ba hoor findíyore, salihin ókkolor lebas, Allam ba hoor findón de yián buzíyore, nizor hátore kúla rakón yián ekkán goddari de, boro ólor sámne, yián buzíyore hátor surgira foijjonto foriskar gorí dhákiyore zar né náki no zar de? Tóile buzít faridde, mojlisor mazé zeto, mojlisor mazé zonor torika óile hoorore ki findón ze? Gúijja findón, Allam ba findón. E intu hoódde, hoódde nomásor mazé endilla hoor findí aibá, ze hoor findíle mojlisor mazé zailé ki no lage? Aif no lage. Ó bái, buzái no fari Allah. Nomásor mazé hondilla hoor findí aibá, óloidda né, Allam ba né, át theng beráiya né, óloidda né, hala né, ranga né, iín Kuran hádisot nái. Nomásor mazé hondilla fucák óibo, yiánor torika dahái de salihin ókkolor lebas, nekkar maincór lebas, hé, ze lebas findíyore mojlisot zailé mojlisor mazé aif buli mone no goríbo, endilla fucák findíyore zadde óile íbar nomás sóhi. Tóile añára buzídde mojlisor aif no de endilla fucák ki ze? Allam ba. Ó bái, ki ze? Allam ba. Intu hoódde nomásor mazé tuáñra Allam ba hoor findí aiyó, át baindha hoor findí no aiccó. Duniyar, duniyabi maincór mojlisor mazé zabi cómot zodi Allam ba hoor findí za foredde óile, sára duniyar badcá ókkolor badcá íbar mojlisot aite, íbar sámne aite, Allah pak Robbul Alaminor sámne aite, añí edde onottún hoor ítarattú añára lamba diya foribó náki no foribó ze? Te añára baiththá hodin osóitte aide. Aró fotowa dórai de hodin mokru náki mokru tahrimi hoziya soli zargói. Mobailor mazé añár loi hoziya dite moloil hodin, ín hoçé fainde, duzur hodin hon kitabot fainde. Otoco ín beggún kitabot asé. Uggwá manúic honó bicoy loi stadi goille, mutala goille, beggún faibo. Añára e level loi stadi goridde, mutala goridde, beggún asé, beggún dekír añára honnot asé de yián. One levelot lami zon goi, aste aste faiban, incállah. Ar uggwá manúic aijja prai 2 sófta foijjonto ói giyé. Huzur, maiyafuainde sóori goille fañssán córaiyot asé, hoódde sóori ín hálal óibolla. Kintu to one ekkán na mojlisor mazé boyan goijjó. Añí ere boyanor mazé yián hoiyí duwa, bibinno zagar mazé. Fañssán to duror hotá, ekkán córaiyot zodi mani farodde óile tuáñr fuaindóre tuñí gola gola bar gorí nelai di hamai hái fariba, yián hoiyí duwa. Huzur, one fañssán córaiyot hoiyum de, ere ekkán hoiyón asser gán ekká gorí meherbani gorí hon kitabot asé ekká añáre dahái do na. Ibá to zorurot lage de budi. Añí ibáre ín dahái dibolla to cómoi no faidde endilla duwa din. Tó aijja abir cómot fistá nombor sóho, háciya nombor sóho, fotowa nombor sóho, beggún ibár hañsé foóñsai di. Aijja imam sáb ne, hoódde huzur imam sáb. Mutala gorí gorí ek din lagile 2 din, ek sófta lagile ek sófta mutala gora gorí, zeno manúicottú búl no buzé, maincóre buzái diyar táke jumar mazé. Ar tuáñrar eskal no óibo. Tóile kissú elóm asé de, moulovi biccór mazé one moulovi fonná fori félaiyon, ere faitan no fonná ín. One zate mutala goríban, stadi goríban, ere ekkán, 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 ekkán fonná ín aibo. One 10 kelas foittó laiggón, 10 kelas fonná foijjonto ere bout jinis one no fonda asé. 10 kelas fori zate one kolejot zaiban, ere ín beggín faiban one. Kolej foijjonto ere bout fonná no fon. Kitab fodún kini ainnon, omuk leikké, omuk giyani maincé leikké, omuk duniyar boigyanik maincé leikké, añçiwala maincé leikké, kitab ín kini loi górot aiccón, ere foribólla, mutala goríbolla cómoi no fon. Górot boibo zate onor grontar mazé, onor laibrerir mazé boibo zate one mutala goríban, ín beggún ekkán, ekkán, ekkán faiban. Ín zate abar maincór sámne boyan goríbo, 10 kelas foijjonto hoódde ín hon kitab to dai, hot kitab beggín ematáttú guli ematá neiliya giyé honikka no failam. Ín ere fade fonná no ze. Añára Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córif, Abu Dawud Córif, Nasai Córif, Ibne Majah Córif, kura 10-12 hádisor kitab añára beggín fori giyói de. Ere en en kissú fonná, ziín añára honódin no dekí de, endilla fonná ín ere no ane de, ín oinno kitabot asé. Etolla kitab mutala goille beggín fa za, Ín mutalat lamile aste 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 beggín muúntu onottu foribó. Duniyar kafer ókkole zodi át guri zodi tarár mojlisot zait faredde óile, uidda zonnan zodi tarálla ai fodde óile, añára eçé uidda aidde enkala ain noóito mosjidor mazé. Etolla bazi ól, Allah Kuranor modde formar, يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Ó boni Adom, musolmanor maiyafuain morotfuain ól, خذوا زينتكم عند كل مسجد. One ziyán mazé nomaz foriba, nomazor zaga yíanor mazé one cúndoijja lebas loiyóre nomaz foitto zaiba. Ki lebas ze? Cúndoijja lebas. Cúndoijja lebas diyóre nomaz foitto zaiba. Ó musolmanor maiyafuain morotfuain ól, át baitta hoór inore añára cúndoijja lebas no hoi. Añárar bái boinain ókkole, zun báiyain ókkole át baitta hoór findi aiccé, ín eto gorom lagedde finde, otóba estailolla finde, otóba cúndoijjalla finde. Bad baki nomaz foribólla onottún matát raká foribó. Nomaz foribólla e lebas ín salihin nekkar ókkolor lebas no. Nekkar ókkolor lebas, nekkar ókkolor fucak óile átor surgira foijjonto gujja. Duniyar mazé zedún alem ól deikkó, onor nizor sóke deikkó otóba no deikkó, dhoóñr dhoóñr alem ól, ulamaye keram ókkol, tobligi boro boro sáñti ól, murubbiyane keram ókkol, dhoóñr dhoóñr alem ól, honódin át baitta kurta honódin deikkó na onora? Tóile buzá zadde nekkar maincór lebas át baitta no, át lamba. Kuranor mazé ar hadisor mazé, Kuranor mazé hoóror cúndoijja ektiyar goitté hoódde óile, hadisor mazé nekkar maincór fucakore fulu goitté hoódde óile, aññí edde one nekkar maincór lebasore fulu goitté zai, nekkar maincór lebas zendilla endilla finto zaidde óile, nomazor mazé át lamba hoór finda foribó né náki no foribó? Etolla hoódde fordanocin maa boinain ól, nekkar maincór fucak sára nomaz foijjé de óile, zodiyó nomaz óibo, kintu nomazor suab kamel no faiba. Nomazor suab ki no faiba de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolman ól, ekzone arekzonor foti muhabbot ódde óile, mahabub manúic, macuk manúic ziba zendilla gorí sole, ze lebas finde, e lebas ín manúic íba finde né náki no finde? Yá yó añárar dilor mazé nobir muhabbot zodi táke de óile, Allar nobi ze lebas diyóre, ze fucak diyóre soli do, aññí edde onottún endilla lebas diyóre, fucak diyóre sola foribó né náki no foribó? Foribó náki no foribó ze? Ó fordanocin maa boinain ól, Allar nobi ze torika loiyóre soille, ze lebas finne, lebas ínor nam óilde sunnat nabawi. Lebas ínor nam ki nam ze? Sunnat nabi, nobir sunnot, nobir sunnot, nobir sunnotor bailla torjoma óilde Allar nobi ze fucak loi soille, zeéngorí háiye, zeéngorí háitte, aññí edde one endilla gorí añçon, engorí ore solon, endilla gorí findon, yíanor nam óilde nobir fucake fucaki óiyon goi. Ó musolmanor maiyafua morotfua, bohú maiyafuainde rastattún añçi zaibar somot íbar burhar mikká saile, endilla burha no ammazan Aicáttu accíl, no Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anháttu accíl, no Hozrote Fatema rodiyallahu taala anháttu accíl, no agor zomanar muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkolor bibi ókkolottún accíl. Ín ekmatro maiyafuar cúndoijja onuzai cúndor fucak rastattún kini loiye, duanottún, bazarottún zaiyóre kini loiye. Ó fordanocin maa boinain ól, hás gorí ore burha hoóde jinis yían, burha yían ekkán manúic ókkolor amanotore rokká gorónor ekkán dhal, manúic ókkolor amanotore hefazot gorónor ekkán dhal. Amanotore hefazot goitté hono hono cómoi mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one ek zagattún arek zagar mazé thiañr bosta loi zair. Bengkottú kissú maincé thiañ súrai abiccór mazé. Ibá ín zodi estail uggúa bekor bútore golai anédde óile, súrai aiyé dekédde óile, bek íba súrai loiyóre thiañ tákileyó no tákileyó bek cúndor de tolla loiyóre duñr maribó né náki no maribó? Tóile ibar bekó céc, thiañyó céc. Etolla zará salak sotur manúic ól accíl, Arakanor zominor mazé bengkottú thiañ surai biccót, Bangladecor bengkottú thiañ surai biccót. Eén uggúa hoilla boriyóre thiañ ún ane, sadaron maincóttu dekíle ibá thiañr hoilla no, ibá uggúa sata sutar hoilla. Endilla mone goré fán, manúic ibár kimoti jinis ínoré bekimoti jinis loiyóre gúri der né náki no der? Yá, yó mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua hoóde ibá bicí kimoti, ó ma, ó fordanocin ma boinain ól. Onora bicí kimoti, bicí híra joháror tinaró, córno sáñdir tinaró bicí dami, motir tinaró bicí dami. Onora dami de tolla, dami hoór diyóre berai zodi rastattún añçodde óile, ó bekli zaile zendilla bek ó zaiboi, córno ó zaiboi. Yá, yó onor cúndoijja fucák farai zodi, cúndoijja fucák zodi beraiyóre zodi rastattún añçodde óile, e duniyar manúic óle dekíyore onor cúndoijja yó nosto, onor fucák ó nosto goríbo. Etolla maiyafua dami, thiañr buska dami, bedami jinis loiyóre maincór sókot no fore fán goríyore górot loi za fore, marketot loi za fore. Yá, yó maiyafuain dami de tolla, maiyafuaindóre bera biccór mazé dami hoór no beraiyó, maiyafuare cúndor no lage de, sók no za de endilla burka berai diyó. Uggúa maiyafua zodi Duniyar mazé ehón kissú maincé burá buri loi hodún burhá fore diya. Buijjó né ze? Endilla burhá zodi uggúa juan maiyafua findé de óile, maiyafua íbar foti rastar mazé 10 zon manúic tákile homot ancto zone no saibó. Hozon? Homot ancto zone no saibó, fóñta buri, en hoibó. Tóile mulot asóle burhár moksód óilde yián, burhá endilla findón, ze burhá dekíle dekóiyaye dekíbar cómot íbar sókor mazé muhábbotor nozor no za fán burhá yiánolla fida goré de. Kintu añárar maa boináin ókkole yá burhá banaiyé de, saito mone no hoó de, bodda íbattú de saito mone hoó. Burá maincór de dekíyore zil sumodde asé, hái re, ki goillám añára. Burá maincé zibár bútore kissú nai, íba ódde dekíyore fissá firi sar abar. Íba ódde dekí fissá, toi zuane firi no saito né? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, en fucák foriba, ze fucák foille onor kimoti jinis nosto no, onor kimoti jinis dóngco no de endilla fucák findiyóre zibon haçaiba. Onottú mone gora foribo, amma zan Aicáye yó burhá endilla gorí findír falla. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha fucákore endilla findír falla. Hadisor modde asé, Allar nobir bibi ain óle sáhabaye keram ókkolor bibi ain de fucákore tight fit fucák no foitto, óñc dhulainna fucák foitto, subhanallah. Ó maa boináin ól, kimoti zodi bointo mone hoó, dami zodi bointo mone hoó, aijja óite loiyóre bazarot zaiyóre cúndor lage de, durottún muhábbot lage de endilla burhá kina bad do goi. Tohón Allah onor córno, sáñdi, híra, mutittún aró dami córil yiánore Allah kudurotor maiddome onore zotno gorí deháibo, alhamdulillah. Etolla hoódde muhábbot lage de manúic íbar fucákore bálobacá foribó, fucákore muhábbot gora foribó. Aññí edde onor matá óite loiyóre théng foijjonto Allar nobire zodi muhábbot gorídde óile, Allar nobi ze hoor finde, ze torika loi soille, aññí edde onottún e torika loi sola foribó né náki no foribó? Allar nobi matár mazé thíkka rakkíl né náki no raké? Thíkka rakí faijjó né incállah? Allar nobi matár mazé foóri rakkíl né náki no raké? Aññí edde one faridde óile foóri rakíyum, ar matár mazé gorom lagedde óile foóri kúli rakíyum. Ehón to añárar foórire cúdu moloi ólor fucák, cúdu amir sáb ólor fucák banai félaiye. Ar awam zará asé, student, school and college in zará asé, mastor ókkol asé, ítara honódin foóri bera ki lage? Corom lage. Otoco cárt findíleyó allam boile ki bera za ze, foóri bera za, honó osubida nai. Mosjidor bútore hone saá de eçé? Allah saá de tuáñre, duniyar maincé saá de no. Ói mosjidor bútore haré zaibolla aiccí de añára? Haré deháibolla aiccí de? Allaré deháibolla. Foóri rakíba, normal foóri loi, nomás foribar cómot foóri beraibá. Foóri beraibólla jubba findá foribó táijjo né ki ze? Foóri beraibólla kurta hámaha lazem buli táijjo né ki ze? Foóri beraibólla jubba kurta lazem noó. Kurta jubba foron sára yó, one bal óliyo, awam óliyo, mastor óliyo, dhaktor óliyo, injiniyar óliyo, ki gora za ze? Foóri diyóre nomás fora za. Iín nobir fucák. Erfore át lamba hoor findón, iín ó nobir fucák. Ki hoó de, añçu lama, nisfo sak foijjonto zon, iín ó nobir fucák. Nisfo sak foijjonto nomás foribálla nai, osubida nai, zetún nomás foroni tor rakíban. Erfore proyozon foroni kúli felon, osubida nai. Erfore sendal, Allar nobi sendalor bornona diyé dé, kitab ola, óde Allar nobi sendal ekká gorí dhoóñr mikká sendal finito, subhanallah. Ki mikká sendal? Ekká dhoóñr mikká sendal finito. Kiyá? Hono hono somoi sendal zodi sóñço ói dé óile, sendalor fol murittún balu uçé. Ó bái, ki uçé? Balu uçé. Balu uçé dé óile yián hoçé bore? Théngot bore. Théngot bore dé balu uiththé dé yián zodi nafaki balu zodi boijjé dé óile, ibá yián loi mosjidor mazé aái nomás foijjé dé óile, ibár nomásor mazé osubida óibo náki noóibo dé? Mosjidor mazé hosra foribo náki noforibo? Etolla kitab ola lekédde, Allar nobir ziboni lekédde eçé, hóde sendal kinile ekká abar bicí dhoóñr no. Buijjó né? Maincé háñce dé ettór dhoóñr no. Añçi beccór mazé bicí dhoóñr kinile thop, thop, thop matibo. Etolla maincé dekí háñcibo. Endilla dhoóñr no. Ekká gorí óre balu no uçé fán, fut no uçé fán, endilla gorí óre ekká gorí ócmikká sendal findon, yián Allar nobir sunnot, subhanallah. Allar nobir sunnot aró ki asé? Fucák óre dhul dhul finon, yián Allar nobir ki dé? Sunnot. Yián ar thaith fuith findon ar bodi dehá za fán. Thaith fuith findon dé. Bodi dehá za fán thaith fuith fent findileyó, hoor findileyó, manúic íbar córilor akriti bái uçé náki no uçé dé, yián bóle ek dóronor karahat, ek dóronor mokruh. Betailla betailla mikká no lage dé. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allar nobir fucákor bornona diyé dé, Cámaile Tirmizir mazé Allar nobir dhul dhuilla hoor finto. Subhanallah. Ki hoor ze? Ede Amir sáb óle hotó hoor dhukai diyé dé. Zun dahá zara hodún Amir sáb ól notun notun juan juan ól. Iín óde thaith fuith hoor findi findi zibon haçaiye. Aziya Allar nobir muhábbot kolbor bútore dhúkke, mukór mazé darir bunda giyói, ar córilor mazé jubba, céna ki no óiye dé? Allar nobir muhábbot. Allar nobi hoódde, manúic íba zoban ebong fucák dara, lebas dara, manúic íba Allar nobir sunnotor bastobayon gorí deháiye, alhamdulillah. Manúic íbar laire Allar nobi cúfaric goríbo de. Hoón giyé de, duiyan, ek nombor mazé zibár muhábbot gorí íbar cehera saibolla tomonna gorón, íbar sáñte didar óibolla tomonna gorón, íbar sáñte mulakat óibolla, cópno zugot óileyo mulakat óibolla didar gorón, mulakat óibolla ki amol asé? Durud córifor amol, اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وعلى جسد محمد في الأجساد، وعلى قبر محمد في القبور. Amol iín goillé bálobacár, muhábbotor manúicor sáñte ki ói za? Sákkat ó, didar ó. Dui nombor mazé óile, zibáre muhábbot gorí, íbar fucákore muhábbot gorón. Etolla Allar nobi formar, "المرء مع من أحب." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí zar fucákore muhábbot gorí, gaar mazé fucák tuillí, añí zar tufire muhábbot gorí, matár mazé fagri edde tufi foillí, añí zar sendal finda muhábbot gorí, endilla gorí sendal findi, zar añça muhábbot gorí, endilla añçí. Allah hoódde, Allar nobi formadde, manúic íbare, zibár jinísore, zibár córilore fúlo goijjé, Allaye íbar fúañre hácor goríbo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, añí edde one zodi Allar nobir muhábbot kolbor bútore rakíyore, Allar nobi zeén goríyore aitté, Allar nobi zeén gorí finde, zeén gorí maitté, iín ekkán ekkán zodi añí edde nobir moto gorí solidde óile añí edde one Allah taala añí edde onoreyó nobi Muhammador fúañre hácor goríbo, alhamdulillah. Allar nobi bóle keéngorí añçíto hoit fare na, Cámaile Tirmizir mazé formar, Allar nobi matare zukai zukai emmikká gorí gorí añçíto, subhanallah. Añárar dike feçar engori nelai di no ya. Añárattú ehón ze feça aigiyói, buijjó né ze? Ki moloi ól hoó, ki awam hoó, ki daktor hoó, ki mastor hoó, hána ekká bála mikká óile, góror mazé ekká cánti mikká óile, boro górot ekká bála mikká óile, fáñt gorí feçot goi boi táke, ehón añçer de keéngorí engori. Ar matare mikká goríbar, sinare mikká goríbar cúzuk asé né ze? Hádisor modde bornona de, Allar nobi keéngorí añçíto de hoit faro né? Zendilla uggúa manúic tókottún lamibar cómot de nisor mikká lamedde óile manúic íba ekká ekká zúfaiya mikká lage né náki no lage? Yá yó Allar nobi añçibar cómot de ekká ekká ór mikkáttun nisor mikká lame fán zúki zúki añçíto, subhanallah. Allar nobi añçibar cómot de bóle mere muhtaram dustó buzurgó, zomine hóbor no faito, zominor mazé duppur duppur no goríto. Añí edde one zodi rastattún eká añçíleyó zomine awaz de né náki no de? Sahabaye keram ókkol fusár goijjé, "Ya Rasulallah, One añçibar sommade zominor mazé bor no foro fangori kalla añço hoiyó. Allar nobi formadde, zominor meçi dehá za din Allah taalar mokoluk no né. Añí zodi dummur dummur gorí añçi de óile zomine duk faibo né náki no faibo? Etolla añí nobi Muhammode zominor mazé théng dibar sommade ekka aste aste théng diyóre añçi de, subhanallah. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir cáne cán ola boni, Allar nobir añçaiye añçaiya boni, Allar nobir tufi loi tufi findóiya boni, Allar nobir jubbaye jubba ola boni. Ó musolman ól, Allar nobi ólore lot no fa, iman no ane. Nobi ólor fucák gaar mazé thattha gorí dile dók, muhabbotor sáñte dile dók. Allar nobir fucák gaar mazé diyé de tolla ek kaferor azabore Allah hálka gorí dibo, hoiyé náki no? Gótona no foro? Hé, nobi ólor fucák gaar mazé di saiyé de. Kiyamotor maçor din bóle Allaye fucák íbar harone íbare azab ekka ki goríbo? Hálka goríbo. Kiyá? Nobi ólor fucákot ki asé ze? Borkot asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الأبيض، يحب البياض. Allar nobi hár hálotor mazé sáda jinisore beci fosóndo goittó, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar mazé hono amol zodi no táke de óile, añára gunagar bonda, añárar muftiyane keram ókkolottún zedin óite loiyóre cíkka ín faiyí, añárar fokihul millat mufti Abdur Rahman Cáh huzur rahmatullahi alai, sára Bangladecor zogotor boro ekzon boro mafor mufti. Íbar age hono muftigiri din duniyar mazé dahái no fare Bangladecor zominot. Eto boro uggwá mufti sáheb, e mufti sáheb hala hór no findito, rongin hór no findito, matá óite loiyóre théng foijjonto beggún sáda fucák findito. Añára yó huzuror lebas onuzai, Darul Ulum Diyobondor boro boro alem ólor fucák onuzai, Pakistanor, Karacir, Indiyar, Bangladecor boro boro alemor fucák onuzai, añára yó Allar nobir silsila onuzai, añára yó sáda fagri, sáda tufi, sáda kurta, sáda genji, sáda longi ehóno foijjonto fori zai. Kal kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé añárattún nobiye fosóndo gore, Allaye fosóndo gore de endilla hono amol zodi no táke, ó Allah, Allar nobir fucáke fucák findi diyanor usilai Allah zeno añárare moidanor hácoror mazé Allah asan gore. Etolla ó fordanocin maa boináin ól, añára aij foijjonto añár bibillai añí zoto zura hór kinní, hala hór no kiní, hámaha hámaha sádar mikká maiyol de endilla. Sandal loi zaile sáda sandal loi zai, hór loi zaile yó sáda hór loi zai. Añár bibi sáda hór fonor fore eto fosóndo gore, oinno oinno hór 10 zura dile ze fosóndo goribo, tattún aró ek zura sáda hór faile fosóndo gore, alhamdulillah. Ze nize cesta goille górwalar endilla banait fare. Ebong añár górwalare, bouwore oinno hór findile zendilla cúndor no lage, sáda hór findile ettú beci cúndor lage. Sáda hór maincór sirot barai, surot barai, muhabbot barai. Sáda hór zar matát uiththé, Allar nobir silsila onuzai, nobi ól zebabe sáda hór finde, one yó sáda hór findon de óile, Allaye onor bútore nobir fosóndida jinis ókkol kolbor bútore, cehérar bútore ekkán ekkán ainte ainte Allah onore yó fosóndida banai dibo, alhamdulillah. Sáda hór findi faijjó né, incállah? Abar saiyó, beçiyaindor sáda hór findibálla fiçiba saiyó. Beçiyaindor fucák hono sáda no. Beçiyainde fucák óile óloidda, lal, endilla hór findonor hotá asé hádisor mazé. Buijjó né? Lal hór morotfuainde findon na mokruh hoiyé, fotowar kitabot asé. Lal thuthikka hór, óloidda thuthikka hór, endilla hór morotfuaindilla mokruh hoiyé. Buijjó né ze? Endilla hór maiyafuaindor hór en hoiyé kitabor mazé. Etolla rongin hór findonor beçiyaindore ejazot asé. Tobe ekka maze maze ekka sáda hór finde saiyó. Ebbere asmanottú tullu gorí foijjó fare, ranir dhikka laibo, ebbere cúndor. Asóle maiyafuaindore sáda hór diye ki gora za? Cúndoijjo barai, sáda fucák di cúndoijjo barai. Morotfuaindore gura tákile to sáda hór findat tákiba, incállah, ibar bútore ekkán sirot, surot, muhabbot foida óibo, alhamdulillah. Tóile ze zibare muhabbot gore, ibar fucáke fucáki bone, ibar lebase lebasi bone. Añí eddúne zodi mattún aró, bafottún aró, dada dadi, nana nani, fuzziyain, somfotottún aró Allar nobire muhabbot beci gorí de óile, Allar nobi ze fucák muhabbot goijje, añí eddúnottún endilla muhabbot gora foribo né, goi no foribo? Farim né incállah? Hoón ki za duiyan. Arekkán hoi, Honó maincé zodi honó maincóre muhábbot gorédde óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, muhábbot gorédde óile, ezzone arezzonore muhábbot gorédde óile, sur gorí sur gorí sóna but foóñsa né náki nofoóñsa? Nofoóñsa? Góror mazé fiçá banadde óile bandóbiye bondúlla foóñsar né náki nofoóñsa? Mobailor mazé hoódde házur fiçá banaiyé dé, duppac fiçá banaiyé dé. Onollá buli feçor bútore nozadde, añí hoilla berai, gura fua uggúa diyóre áçai dir, one fotóttun faile loi felaiyó. De né náki nodé? Ó musolmanor maiyafua morotfua, one zaré muhábbot gorón, duanor mazé, bazaror mazé íballa háçe de endilla ekkán jiníc faiyé de óile, íballa foóñso né náki nofoóñso? Asóle muhábbot zodi gorón de óile, asól muhábbot bondúlla manúic óle ekkán no ekkán jiníc foóñsa né náki nofoóñsa? Bondúr feçor mazé nogólodde, bondúr muhábbote etólla gúriyóre rakí de né náki nodé ze? Ó bondú, tuñí zetún no aiyó, añí etún háitam no. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onottún zodi Allar nobir muhábbot zodi kolbor bútore beci asé de óile, añárar bondú banai loi de óile, somosto duniyar beggínottún aró fosondida banai loi de óile, Allar nobilla añí edde onottún hádiya foóñsa foribó né náki nofoóñsa foribó? Foóñsa noforibó ze? Hádiya foóñsa foribó náki noforibó ze? Ó duniyar musolman, nobi to nái. Nobi koborstanor bútottu sai táikke, añár ummot óle hone hontú Alla hádiya foóñsar. Allar nobi formadde, "من صلى علي مرة صلى الله عليه عشر مرات." Honó maincé añí nobir uore zodi ekbar durud corif foredde óile, Allah taala manúic íbaré 10 bar rohomot formaibo, alhamdulillah. Ó duniyar manúic ól, Allar nobilla honó duñ fiça fata foredde no, házur fiça fata foredde no, bát fiça, duppac fiça, leza fiça, házur fiça fata foredde no, onottún afel, angur, mosombi fata foredde no. Allar nobilla hádiya mani ki hoit faro né? اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allar nobilla hádiya mani ze zoto fare toto beci durud corif foóñsaiba. Mone mone hoit faro, añí durud corif foijjí de Bangladecor Baluhálir zominot, Baluháli kemp 2 mazé, Zumossorar mazé, omukor zagar mazé, Rohingya bazarot añí durud corif foijjí. Allar nobi hoçé Mokka Modina, hoçé Allar nobi Modina Mokkar mazé cúi asé. Allar nobi borabor kene durud corif foóñsibo? Allar nobi hádisor modde formar, honó musolmanor maiyafua morotfua zodi durud corif bair goredde óile, zobanottún bair goribar fore fore en kessú feresta ókkol mukorror goijjá, thík goijjá asé. Feresta óle durud corif ín bóle sorasori onor bafor nam, maar nam, onor nam, elakar nam, onor boyos hoto, one alem ne, mufti ne, muhaddis ne, mastor ne, daktor ne, injiniyar ne, ín beggún biodata detail soho Allar nobir rouzaye mubarakot zai foóñsai de goi, subhanallah. Etolla honó maincóttu zodi Allar nobir muhábbote zodi kissú fathai de mone hoódde óile, nirobe nirobe boi boi beci beci durud corif foredde óile, Allah taala durud corif ín ferestar maiddome nobi borabor foóñsai de. Ín óilde bondúlla hádiya. Ki de bondúlla? Faijjum de incállah durud corif beci beci fori. Ódin aijja to honó ba onor muke muke dui ekbar fori, binno óite emon fora zaibo de, durud corif zibá namazot fori, hodún tiba bála gori no aiyé de bozar asé. Etolla bazi ól durud corif behagin foitto mone hoile fori no hoileyo, صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. Be baiththá durud corif kitabor mazé asé. Buijjó né de? Muslim, Buhári Córifor mazé durud córifor bornonar mazé prai 20, 30, 40 durud córif asé, ér bútore ibá eggúa asé. صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. Hoto dhoilla durud córif asé, só. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وعلى جسد محمد في الأجساد، وعلى قبر محمد في القبور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Hoto dhoilla durud corif ókkol asé. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. Iín hoto dhoilla durud corif ókkol. Allama Acraf Ali Thanvi rahmatullah alaih Fazaile Amalor mazé bout durud corif ókkol aní diyé. Allar nobir uore durud corif hoto dhoilla diyé, bout asé. Iín beggín mutala gorí, zattú ziyántu mone hoó yíantu durud corif foóñsat tákiba. Allar nobi, one Allar nobire bondú banai durud corif hádiya foóñsan de, Allar nobiyo duniyait di no faille, Allar nobi kiyamotor maçor din tuáñre dekí hoibo de, "Bondú, keén asó? Ó bondú, keén asó?" Eén hoilé dillán kúci óibo náki no óibo? Añárattú sawa fawa to yián. Allar nobire ekká dehón, dehón. Yián añárar sahida, sawa fawa. Etollá bondúlla ze jinis hádiya foóñsa, duniyar bondúlla hádiya foóñsaidde óile, añárar zibá sobsaite boro bondú Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ibálla beci hádiya foóñsa foribó náki no foribó ze? Hádiya ki di ze? Arekkán hoi céc gorí dim, cómoi céc ói zargói. Erfore sair nombor mazé óilde, ó, engori ki mate, no maitto, sá sai. Sair nombor uçí mate náki ítara fúañr fúañr mate de malla. Sair nombor mazé ki hoitó no mere muhtaram dustó buzurgo, ó fordanocin ma boináin ól, bála gorí kéyal goijjó. Sairgán kintu beggún házira loiyum. Sair nombor mazé óilde ki hoitó faro né? Duniyar bondúr bonnai zodi hono bondúye zodi hono duniyar mazé gorédde óile, átor mazé za asé ta loiyóre holla siri félai náki no féla? Har bonnai gorédde, har báiyor bonnai gorédde, har ducmoni hotá hoódde, har hóti goribi hoódde, onor bondú, onor bandóbir hotá, niforoti hotá, endilla ahanot aiyé de endilla, niforoti aiyé de endilla hotá, beizzoti aiyé de endilla hotá, one bondúr samne zodi boyan gorédde óile, onor dile honodin hono bordasto goriba né? Ki no goribo? Tui har bonnai goijjós de hoi, sendal loi sóraito saibo. Otóba kessú gorí no failleyo, sokore kundiyóre lal gorí óile, sendal ek kofi sóbi óile mari aibo, tui niki ar bondúr bonnai gorédde hoi. Gañçar duare far óite théng baibo dóri óile. Eilla goré né náki no goré ze? Ze zare muhábbot goré, zane male muhábbot gorédde, íbar zodi honokiyé bonnai gorédde óile, bodnam sóradde óile, íbar fisóne forer né náki no fore? Yá, ó duniyar musolman ól, ó Arkanor musolman, Bangladecor musolman ól, sára duniyar mazé zeçé zeçé musolman óle añárar vidiyo saito laiggó. Onor dilor mazé zodi Allar nobir muhábbot zodi beci tákedde óile, hono manúic zodi nobir ore gustaki gorédde óile, nobir zodi cánor biyadobi hotá hoódde óile, nobir cánor biyadobi amol gorédde óile, nobir cánor biyadobi zodi hono toluwar dóijje de óile, nobir cánor biyadobi zodi honikka zoban saladde óile, cúdu maramari no, córiyotor mazé hoódde íbar loiyóre kotol goron nan wajib ói giyói. Ki ói giyói de? Zibá nobire gustaki goribo, nobir dórmo loiyóre thana kesa goribo, nobir dórmor kitab loiyóre dhoilla bodhoilla tin rastat boi, foñtot boi, moloi óle ín hoçé faiyé de, Amir sáb óle ín hoçé faiyé de, oba Amir sáb ódde moloi ól, Amir sábe moloittú cíkke, moloi hattú cíkke, Allar nobittú cíkke. Ei dui zatiyo manúicor amol loi zodi kutukti gorédde óile, óde manúic íba cóyong Allar nobir loiyóre kutukti gorér, óde ítar gordan diyan gorí felon nan wajib ói giyé. Zodiyo añára Islamik kanun, Islamik decót no óinor harone gordan loite ekká gorí dhor lage. Dir kiyá? Añí loi de ekkán né, ítara 18 zon bakini aní aiyóre loibo de, añára 18 zonor 18 holla. Ei hísabe añára dhor no loidde. Kintu córiyotor masala, Islamik decót de óile, Islamik country ot de óile, nobir birodita, ulamaye keram ókkolor birodita honikka gorédde óile, ítar loiyóre mukabala goron nan, mukatala goron nan foroz en hoódde kitab ot. Kiyá? Íte cóyong sorasori hár loi mukabala gorédde, Allar nobir loi gustaki gorédde. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, onor danda hottún, banda hottún, muúntun, fisonottún honokiyé zodi Kuran hadisor mukhalofoti hotá zobanottún bair gorédde óile, ó duniyar manúic ól, manúic íbare sár no diyó, cúzuk no diyó. Age buzái saiba, no buzedde óile sok bandiyóre bismillah hoón sára céc gorí di félaiba. Faille, no faille no. Beci maramari baba saiyó betaille, ei faille. No faille no, ehón añára no fariyóre farai de tolla muckilot fori giyé de. Buzó né, Allah? No fari farai de sai to. Etolla dheng duniyan sijje de ki bare dóriyóre. Buzó né, Allah? Kala eñrai de hába foribo né ki bare? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, iín córiyotor masala iín óile jari gorí faille, Islamik kanun tákile, musolmanor hókumot táke de óile, musolmanor decót de óile, Afganistanor mazé zendilla, Pakistanot zendilla, Malaysiato Islami kanun jari asé. Goto kisudin age dekílam, Malaysiar mazé, Malaysiar zominor mazé ki kanun salu goijjé hoitó faro né? Hono manúic zodi ek juma zodi no fore de óile 10 bosór, 2 bosór ziyolot táka foribo. Hoçé táka foribo? Obab, ei jumar mazé zaga di no fare mosjidor mazé. Kanun zettó salu goijjé, ar zaga di no fare. Bangladecor mazé yíayo mobailor mazé gem kélar de ítararé dóribolla uggwá sorkaror fokkóttu ain salu óiye. Íba dhahár ikká soler. Zará mobailor mazé gem faiyé, ze honó dóille gem faiyé, ítar ek moto 10 bosór ziyol, ho bosór ziyol? 10 bosór ziyol, direct 10 bosór ziyol. Alhamdulillah. Kanun zará salu goijjé, tiki tákibolla Allah taala toufik nosib formok, amin hon. E kemfor manúic ikká dóra no foribo. Cúde kemfor mazé zodi senabahini, armi beggín ere dhúkai dile, ebbe tuañ gorí zaibo sorkar ek moto. Ki gem kéla? Mobailor mazé gúm nai, rait din, Allahu Akbar. Sorkaror foijjonto niforoti gorér. Duniyar Allah, Rosul ebong hádis onuzai beggúnor duara niforoti sabit ór. Duniyar sorkaror hañsot de ki óigiyoi? Niforoti foida óigiyoi. Gem kéla ibá, ibá haram, haram. Duniyar honó maincé halal goríbar honó takot nai. Honó maincé halal goríbar takot, kudurot honíkkattú nai. Ibá direct zuwa kéla, direct zuwa kéla ibá. Bouwor cehara no sar, fuainor cehara no sar, gór no sar, maramari. Ki hoó de, goto foccú din fallat, kiyar mazé, Thenghalir mazé, kemp 18-r mazé, mahfilot giyé de, Duthikka bazaror fúnni de, yar ora háttun kemp Thenghali Hattal Gastala bóle. Uggwá Moulana sáb, añára sini Moulana sáb faya. Íbar uggwá baccaré kidnap gorí loi giyé de, keén gorí loi giyé de hóbor failam de, gura bacca, Moulana sáb haindé de mobailot deikké añára. Mori kemne hoçiyar bóle Moulana sáb faya. Tarfore ki hoó de, Ziaul Islam Moulana sáb, íbar baccaré zará loi giyé, foroborti fúnni de bóle ítara gañçar duar fuain di loi giyé de. Ítara gañçar duar fuain hondin loi giyé de hoitó né? Zará sob somoi ki mare, mobailor mazé 500 tiya, 1000 tiya mare de, baki moiyum massé foille 6000, 18000 mare de, uru utur kurr gorí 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 mare de. Sob somoi bóle inkalat táki de. Inkalat de re, tiya dete maitte, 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 maitte ar nai. Ítara kiyal goijjíl bóle fuabaré loi zaile, kissú dóra bandi gorí, hoói, tiya foicá dile sári dibo. Kintu ítara fua ítara dóñk dite zai, sasti dite zai, fuaba ekkán ki giyói, mori giyói. Allahu Akbar. Sóiya, hontú hoçé ki aiccé deikkó né? Zuwa kélattú ekkán fuain kidnap gorá aiccé de. Yá ó musolmanor fuain ókkol, tuáñra zuwa kéla bondo no goró de óile, eddin no eddin dekíba, tuáñrar fuain ín beggún eddin kidnap goróya boni zaibo eddin. Saáiba, entezar goró onora. Endilla hárami kéla ín félai no faille, ekdin ekdin onorar musibot ín aiyér. Kidnap gorí no faille, fotór mazé uggwá dóri bari óre mariba, maincóre dóri óre uggwá bari mara óile cúru goriba, fotór mazé maincóre. Demak nosto ói zaibo, akól nosto ói zaibo. Etolla bazi ól, ín no kélaiba, ín kélanor duara somazor mazé ekkán bisrinkhola toiyari ó, bisrinkhola sristi ó. Etolla more muhtarom dustó buzurgó, ei ze Allar nobir muhabbot zodi añárattú táke de óile, Allar nobilla bóli añárattú ki gorá foribo ze? Allar nobir lebase fucake añárattú fucaki boni za foribo. Hé, 4 nombor mazé ki hoilam de ze? 4 nombor mazé Allar nobir birodita, hádisor birodita, Kuranor birodita honikka goré de óile, yían mazé onottú za asé, zane male ki za goribo, mukabela goribolla. Moille cóhid. Ó bái, moille ki? Cóhid. Córiyotor birudde zará hoór, ítarar somporke toluwar dóille mukabela goille mazé cóhid de hoitó fare né, Kuran hádisor siddanto. Kuran hádisor mukabela zará gorér, ítarar loi fáit kelon nan wajib, yían moille tuñí cóhid. Etolla jozba ín táa foribo. Hár nobir muhabbotor hotá tui bigorós de, Pakistanor mazé, Hindustanor mazé nobir birodita hotá hoó de, fura zatke zat niyoliyóre mukabela goré na, naki no goré de? Allar nobire bengsiktar gorí dehá de, Allar nobir cehárar bínno torikalla dehá de, musolman ókkol zan der mal der na, naki no der de? Yá yó, onor ere bútore ín toiyar ói zargói, aste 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 toiyar ói zargói. Ín ólla mukabela gorá zodi onora toiyar no gorón de óile, redi no tákon de óile, dekíban dike onorar fuain aste aste nobi birodí, hádis birodí, alem birodí aste aste toiyar ói zaibo. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, 1 nombor ki hoiyé de ze? Añárattún Allar nobir muhabbot, bálobacá, sára duniyar muhabbotottún ar beggúnottún ar beci ódde óile, 1 nombor dolil ki ze? Hoó na ze? 1 nombor dolil Allar nobir cehára saibólla, Allar nobir didaror muhabbot kolbot raká foribo. Ó bái, zibar muhabbot goriba, didar muhabbot beggúne saá zano né? Tóile Allar nobire añára beci muhabbot gorí de óile, yíanor dolil óilde Allar nobir didaror tomanna hoçé táa foribo. 2 nomboror mazé óilde Allar nobir fucake fucak, Allar nobir sunnotor uore zindigi, ek hotá óile céc. Allar nobir sunnotor ki gorá foribo? Zindigi gorá foribo. 3 nomboror mazé óilde bondúlla ki fathá foribo? Hádiya foóñsa foribo. Te añárar nobilla ere tohón afel angur mosombi soilto no, ki foóñsa foribo? Durud corif foóñsa foribo. Tarfore zaiyóre 4 nombor ki ze? Nobir birudde hotá hoó de óile mazé mukabela goróiya toiyar ói za foribo. Nobir biruddé kissú gorédde óile, mobáil sáredde óile, ek kuñdor dóri no dehóne, ke hoóde alhamdulillah. Arkanor musolman hottú ehóno cókti asé musolman. Ke hoóde Kuranor birodita hoiyé dé, Malaysiar mazé fela dóri ki mara badiya dur gorí te dulam báiya. Ki mara ítare no dehó. Abar aññí toba goijjí dé na, abar aññí no zani goijjí dé, ar zibonot no goijjúm. Há, de zete lati gúca maijjé, karate zane dé, faldai faldai maijjé dé, ílan de hotá hoóde, en gom lage dé, mare dé dekíle. Faldai faldai mare dé, muk sai mare dé, fet sai mare dé, onno mare dé. Keén mara, ín eilla mara dekíle gom lage. Batel ókkolore marer din saiyó mazé mazé dekíle gom lage. Há, eçe kessú fuain ókkol asé de kerati terati zane dé. Ín ítara faiyó badi kerati, 70 bosór ín beggúne dine deháile eçe kontá. Te etolla endilla imane takot táka foribó. Musolman hoddé inottún namaz hom foilleyó, zikir hom goilleyó, buijjó na? Kintu nobir birodita hotá hoilé gar kesti aijja foribó, bou aijja foribó. Ibáre hoó de nobir hákiki muhábbot. Fañssán jinis faijjum né, incállah? Ó maa boináin ókkol, fañssán jinis yad gorái faijjum né, incállah? Añára boi, añárar beçiyain dóre, ar añára zará eçe aiccí, Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore fañssán jinis iín buzíyore, fañssán no, sairgán hoiyé dé. Hoón ze sairgán, sairgán jinis iín onuzai amol gorí, nobir muhábbot bastobe asé de yián dehái, Allah añárar duniyaittú zaibolla beggúnore toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.